Tiga lou valea ma lou mativa, ae le fia ai e molimau a kou matua. Ou te manatuaina si ou aiga i le amataga sa i ai i le matitiva si ou tama ma lana mata fagota ma si ou tina i le umukuka ma si o matou fale o sa i ai e taupatupatu lona fola. Ae atu atu lau aoga o faatali le faiva ma utau fuifui paelo ma laua Ou te savali i le nuu atoa e faataua o falusea se tupe mo lau piliaoga ma mea fai a si ou aiga. Alo le mativa le leta molima o si ou aiga Ou te le i fia ai pe ou te falolona ou ola saoloto i le fale o na mativa i le tino ae sa maoa lava ia Keriso faafetai i le lua galuega lea sa lofa ua matou aeae ai. Matou matutua ua faitaito alua ae sese lava le faamalama matou e te pai i le faigata o le olaga na tau asa mai ai matua e le malolua galuega ua manuia ai matou ua manuia ai matou. Alo le mativa le letagolima o si ou aiga Ou te le i fia ai pe ou te falolona ou ola saoloto i le fale o na mativa i le tino ae sa maoa lava ia Keriso faafetai i le lua galuega lea sa lofa ua matou aeae ai. Alo le mativa le letagolima o si ou aiga Ou te le i fia ai pe ou te falolona ou ola saoloto i le fale o na mativa i le tino ae sa maoa lava ia Keriso faafetai i le lua galuega lea sa lofa ua matou aeae ai. Alo le mativa le letagolima o si ou aiga Ou te le i fia ai pe ou te falolona ou ola saoloto i le fale o na mativa i le tino ae sa maoa lava ia Keriso faafetai i le lua galuega lea sa lofa ua matou aeae ai. Ia, Oi. Faafeiloai i lenei vaega o le afiafi. Kai so'u tago atu ae fai le mea lea i te ua vili mai se isi. Vili mai se isi faalavelave mai o lea o le a tatou eva. Ah, ia, faafeiloai i lenei vaega o le afiafi. I le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili, ia ua mafai foi ona aulia mai lenei afiafi lea ua toe 13 minute ona ta lea o le itula e 6 i Samoa nei i le afiafi o le Aso Sa, aso aso fia sole, Asan, aso 6 aso 6 o le masina lenei o Oketopa. Ia, ua mafai foi ona tuu mai lo outou soifua, ia ma se ola vaivai foi o lenei faatauvaa. Ioe, ia o lea ua ou talatalanoa atu i, e saveuveu le koko e fai le ki. Nai fatu koko lava pe ono ea la e saveuveu ai, e fai ai le ki nei i le afiafi. Ia, na tatou faasolosolo. Ua vave la na uma loa le polokalame a le tama foi ia Iafeta. Ia lea la ua ou faapea o le a ou faaaoga la le avanoa lea, leaga ou te alu nanei leaga e i ai au pese ou te alu ai nanei. Ou te alu e ta molemole faapea ou te le maua atu le a foi le igoa o le mea foi lele, o le lausipulini ea po o le a, le igoa o le mea faili foi lale. Ia o lona uiga la leai o le putui lea o le a ou pinia, o le putui. Ia vaavaai e i ai le tagata o outou lea e mafuta mai e le i vaai faatasi la i le ituaiga mea faili lena. Ia se i tou vaavaai mai aua e pue atu lou ata nanei. Aua o isi o le pu toso, pu usu, a o le pu lea o le a ou ilia nanei, o le putui. Ioe. Ioe. Faafeiloai la lenei vaega o le Sapati paia o le tatou Matai Sili. Ia, pe a faapea o lea e te mafuta mai, o le tou Aso Sa lenei. Ae a faapea o lea e te mafuta mai, o le Aso Toonai lenei ia te outou pei ona i ai Amerika Samoa lea e laka mai lea e tala atu i ole. Amerika Samoa, o Amerika le Malo Tele, Hawaii, Alaska, ia ma nisi atunuu tatou te le aso tutusa, o le tou Aso Toonai lenei. Ia, lea ua lamalama faaiu le matou Aso Sa. O lea ua, lea la a ta le 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ua vaai, toe 6 itula matou faamavae ma le Aso Sa. Ia, ae tapenapena malie ia tulaga foi i tapenaga o le Sapati ia te outou. Manuia tapenaga o le Sapati. Ioe, ia, o le a le tulaga i le toonai lenei Aso Sa ia te i tatou o le tatou Aso Sa lenei, po o lea tatou te Aso Sa faatasi. Ia, o le matou toonai, o le tauia. Manatua lelei. Talofa Papalii, ioe, se i faafeiloai muamua le malu o le atunuu, lea ua faapea ona faatasi mai. E muamua ona aso atu vaimalu i puega i le mamalu o le atunuu i tulaga o le tatou YouTube. O lea ua faakoma se i aulia le aso a taeao, o lau alu e toeitiiti lava uma ona faapipii le tatou masini lea. O le maumauga o le taimi i lau tala sao lava lea e fai atu. O le maumauga o le taimi e lipoti ai e le Digicel le tulaga faaletonu o le o le o le latou lima ga, po o le lima gau. Ua e silafia le faaigoa faapena o le lima gau, le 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 tulaga o le latou internet, e leai ma se tali mai. A oo la ua i ai le taimi e vili mai ai, e fesili mai, o le a se tulaga o i ai le auaunaga, aemaise la pe a vili mai o le faafafine. Fai mai, hello, ioe, se le tauga o lenei upu. Ia a fai atu o lea e faaletonu le tou lima gau ae tou te fia faamaopoopo mai tauga o, ia ona ou fai atu lea, harau, tusa e fai mai, hello, ou fai atu, harau, ioe. Ioe. Fesilisili mai loa, o le a le tulaga o i ai le auaunaga, ou fai atu, matua oti lava le mea a tatou. Ioe. Se vaavaai ai ua le, ua le maligino tagata i luga o le faata. Aua o le matou, o le matou, o le matou pusa tu lea e pipii ai le faata. Ia Bluetooth, toe faaaoga ai le internet. Lele la ua matua le manino ai ma o le loomatua i luga o lana faata. Ua le manino ai ma le seluseluga o le lauao o le pato. Talu talu ai le faaletonu o le internet. Lea la, o le a ou galue foi lele i le isi auaunaga lea, e le taua atua, ae ou te talitonu, o le, aua o le aso lua le isi a tatou polokalame, aua o taeao le tatou tautai ae. O le aso lua la, o le a mafai loa, ou te iloa e tatau ona oo atu i ai ua tatou sui mai le isi kamupani lea. Tatou o i ai, aua o le pou lea e tu mai ia matou. Ou te iloa la, Ua tatau ona lelei mai le auaunaga a le kamupani lea i i, aua o le pou e le atoa se 200 mita mai i le matou fale. A, a o lea ua ou fai atu, le lima lena a le Digicel lea sa talosaga i ai, talosaga i ai, aua o le pou la lea e tu i gauta i le talaane o le matou falesa, matua oti lava. Ioe, ua na o pipise. Ou te le iloa po o le a le mea e ala ai ona omai pepese mai i lea mea o le lima lena. Ia se i iloa faaigoa o le lima gau. Matuai oti lava. E oo i kamupani lea matou te maua ai le tulaga, kamupani ia e faaaogaina le tulaga o le internet, lea e maua ai le tulaga o mea nei. Ta te alu atu foi i auaunaga o faletupe, o le mea lava e tasi. A, fai mai faaletonu lava le internet, tuai ona load mai le a. Vaavaai i ai. Ioe. Afai o le ituaiga internet lea e i ai tatou i le taimi o le taligamalo lea, e laki ae toe faia mai se fono i inei. Ioe. Ma i lau foi talosaga i lenei afiafi i le faigamalo, a, ua tatau ona tatala le avanoa i nisi kamupani e omai. Tatala le avanoa i nisi kamupani e omai. Aua ne i taofiofia i ia kamupani e lua. O le matua oti lava. Na o le omai e avatu tupe a le atunuu, ae oti. Matuai okai oti. Ioe, pe i ka o pe o ka i, e kasi lava le tauga o le oti. Ioe, lea la, a faapea o faalogologo mai ia, ia i latou ia masani na vilivili mai e faailoa atu, aua ne i toe vili mai se isi. Ioe, aua ne i toe vili mai se isi. A tou fia vili mai, vili ifo i tua i le matou togafai lea. Ioe. Ua ou le lava tali fesili, tali fesili ma faailoa atu le tulaga faaletonu lea i le internet. Digicel. A o le mea lea e i ai, matua oti lava. Ioe, ua na o tusa a leai ni tou mea e fai ua tou fia faalogologo mai i leo o customers foi na tou taofi nei tavili. Ioe, fai tatala. Ioe, tulaga ia. Lea ua ou faailoa atu, ua ai faaletonu lava. O lea la, a, ou te talitonu o le aso Lua faatoa mafai ona toe tuuina atu e uma le tatou polokalame ona ou taumafai lea e tuu atu i luga o le tatou YouTube. A o le tatou live lava ia, a, i luga o le YouTube, faatoa toe amata le aso Lua. A, ia pei o le tulaga lena, e aso toe foi mai malu i puega i le mamalu o si o tatou atunuu, faailoga maimoaina le tatou polokalame i luga o le YouTube. A, ia lea ua misi atu, ia omai ia tatou eva i luga i le, i le mea lea. Ia, lea ua faatasi mai Papalii Marilyn Lavea. Ioe, ia, o Waika Fui, a, o ka i te, a, oi, se uso ia Matailiga Pasi, ia ma si ona faletua foi mafuta mai Amerika, Ace, a, Mataa, soifua manuia. Tina Fuimaono, o Pula Smith, o nisi nei o tatou paaga tuai. A, Lani Selota Lemusu, ioe, talofa Matailiga, o Tupu Muliau, io, ia, o Wallace Esera, o Maria Wilfred. Ioe, o le mea lea, la taumafai e faamaopo lelei ou lau le tauga o kou, o kou suafa, ne i te i ua sese se igoa o se isi. O ai, o ai lele ua alu atu i luga? Filimelelei Tonise, o Misionare Poto, o Ta Tupai Vailiga. Se i toe tuu mai tasi i lalo le suafa lea se i ou toe tilotilo atu i ai. Tupai Vaililigi Tavita, soifua manuia, o Taisia Tavui, ia, lea ua faapea ona faatasi mai lenei vaega o le afiafi, tatou faasolo atu i luga, Lusia Tailua, Muagututia Savainaea, malo le soifua manuia, la e faatasi mai o i Kuiniselani i Ausetalia, ioe, faiga a Kuiniselani. Elena Aetonu, e Sarah, ia o Tuna Niupulsu, o Marcus Luna, a, Kalusia o Sao, Matamua na Enoka, o Virginia Tanau. Ioe. E vai a koe ma pe vai ma le laulau faiva o le kauga o kou whai. Le uma, Watisone Poka, ia, o Susana Taaga Leiataua, soifua manuia. Ioe. Ia, o Ifo Mataafa Tuta, o Seprika Aloma, o Vaisola, o Limaiva, o Esera, ia, o Lilomaiava, malo sister, se i oo se tala i le kavaa lea, ioe, Tunumafono, o Galuafi Leaupepe, Tai Iakopo, Peni Samino Aiulu, ia, o Faaoso Aumua, o Vaea Setu Andy Tanupou, Lapana fou le komikiti o le Vaa Aikau, a, sa tatau ona iloa e Lapana i ana mea vaai le faaletonu lea na tupu mai tua i Siumu i le vaa. Ioe. Ia, Sini Masina, o Lucas Seaso, lea faapea ona faatasi mai, o Alaifata Toiran, o Mei Avito, Ioe, o tio mai tiatia, kilisimasi faamu. Ia, o le tulaga lena. A, le atunuu lea ua fai faatasi mai ma le toatele o outou. A le maua lou suafa nei, e te ua alu atu le lisi o tupe lena nei. Ioe, o le Aso Sa la ia ma le Aso Toonai. A, o le tatou polokalame ua mafai ona auina atu i Aso Sa ma Aso Toonai pe a maua se avanoa, aua o lea e leai se tatou avanoa anapo. A, ia, ua mafai ona auina atu i le lagolago mai a le tatou kamupani malosi a le Motoka, le afioga ia Lupe Matasila Vaa, tulou, suafa Toesulusulu, suafa Lealailepule, o le suafa le Auanae, a, ua suafa uma na o le tamaloa. Ioe, ia ma si ona faletua foi ia Fuimaono, po o le afioga i le Gafatasi, Fuimaono, Leala le Tagomoa, Sufali, ma le tatou aiga o le Motoga, lea ua mafai ona tuufaatasia lenei polokalame e avatu i Aso Sa ma Aso Toonai, po o Aso Toonai ma Aso Sa. Ioe. Ia, a o isi a tatou lagolago, ia o aso lava o le vaiaso. Aso Gafua to Friday. Ioe. Ia, o le tulaga lena. Julie Hausia, ioe, tau si o tina Julie Hausia lea ua faatasi mai. Ioe, ia o Vaisola Fatoese, o Tulifau Falevalu, o Dolly Hoeflitch, a fefe le manino lelei o lau tauga o faaiu nei. Ioe, Luapule Taupau, ia, o Taisia Tavui, Emma a Alainuese, Faleulu, oi, ioe, o Kalealu, ioe, Rosalia Lafoga, Malia Tuunai, Samuelu Fesolai, Soifua Manuia, New Delhi, a Touli, Faumuina Sam, Soifua Manuia, Faleata, a Tui Faasisina Reupena, Leua Ielu, Palota Oloitoa, Foua and Mose Ema. Mautinoa, o lea foi ua toeitiiti faatasi mai ia nai ou tama masani i luga o le tatou polokalame. A, Iona Keti, ia, o le tama ia Ioasa Numialii, ia po o Fenuti, ia, o le tina ia Emma Springer, ioe, o le tamalii ia Laupa Paul Tano, a, o Taito Tivoli ma si ona faletua ia Iulieta, Toleafoa Sina ma si ona alii ia Pasina Janczyk, ioe, ia, o le tofa, ia, po le alii o le itu Lavea Lio Faataumalama, ia, ma si ona faletua ia Pulou. Ia, o le tama ia Iafeta Matalasi, ia lea foi ua faatasi mai Iafeta Laban, o le susuga ia, lea ua faapea ona faatasi mai i lenei vaega o le afiafi, ma le toatele. Ioe, oka oka e se toatele i ngā matautia a outou lea ua mafai ona faatasi mai. A o le tatou auaunaga i le motoga, lea ua mafai ona tuufaatasia ia tulaga o tatou talanoaga i afiafi o Aso Toonai ma Aso Sa. Ia pei la ona i ai le afiafi lenei o le Aso Sa i Samoa nei. Ia, aua foi ne i galo, o lea ua mafai ona maua se avanoa o Kota i luga o le tatou alaleo o le Talofa Samoa, ia, i le tatou leitio faasalalau i Samoa nei o le Radio Polynesia, lea sa tautua atu ai foi le tamaitai ia Leilua Amesene Tanielu. Ua na o Aso Faraile, o aso taitasi, o vaiaso taitasi i le polokalame a le Moatoga ma le tatou polokalame o le Manava o Galuega, po o Faafiafiaga mo le Manava o Galuega. Lea la ua maua ai ma se avanoa o Kota e faatasi ai i luga o le tatou polokalame lena. Talitonu foi, toeitiiti faatasi mai le uso ia Manatu Lelei, ia, o le susuga ia Kama Sasao la e tu mai o le tatou polokalame. Malo Kuiniselani, faafetai lava. Ioe, ia, e le iloa po o a nisi upu e faamatala ai lagona o le fiafia, e tusa ai ma le faamoemoe i le tou tali malo lelei, i le taunuu atu ai foi o le tatou Vaega Faaupufai. O le malaga lea na alu, ne i te i ua ave sese foi e le vaega lale, e le o se malaga a le Malo. O le malaga lea na alu o le malaga a le Vaega Faaupufai, e tali le faaaloalo a Kuiniselani, e pei ona i ai le faamanatuina o le 4 tausaga, ia, o le tatou Vaega Faaupufai, talu ona fanau le tatou Vaega Faaupufai. Ioe, lea la ua lea foi faatasi mai i le tama o Lolesio Mika, ioe, ia, o Anastasia McFall, o Peipeiga Malie le Peresetene o le tatou laulau, ia, ma le toatele o le atunuu sa mafai ona tuufaatasia. Ua le maua uma outou suafa, ae o le lagona o le fiafia. lagona o le faagaeetia. Ioe, faafetai lo outou alolofa i si o tatou Tamaitai Palemia ma le faigamalaga, le Taitai o le tatou Vaega Faaupufai, o le Taitaifono ma le mamalu o le tatou Vaega Faaupufai na fai ma sui e malaga atu i le tulaga foi lea i le tatou faamoemoe e pei ona aumai ai se valaaulia po o se faaaloalo foi ina ia malaga atu e feula le keke o le tatou 4 tausaga talu ona i ai si o tatou Vaega Faaupufai. Ia lea la e pei ona i ai le faamoemoe. Ioe, ia, e le oo sau tala i le la itu foi ma le latou foi tafaoga o lo o i ai i Ausetalia. Ae na pau lava le mea e fai atu ai sina ita fuaiupu, o lea foi la e o latou. Ou te le iloa la po o le a le mea na ala ai ona sa'i ma fai mai e le tatau ona malaga le Malo, e tatau ona nonofo e tapena le fono. O le manatua oe o laualii ia la ona o latou e tali a latou tagata a latou supporters. Leai, lea foi sa malaga ia le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi e tali le faaaloalo po o le valaau faaaloalo a le tatou a tatou supporters i lea foi itu o Ausetalia pei ona i ai Kuiniselani. Ia lea la matagofie mea uma. Ioe, ua ta fia falealili fua, ua ta fia falealili fua atu i mataita. Ioe, a o le tulaga lena. Ona ua vave mai le pogisa, o lea ou te le i alu e feula le putui lea. Ia, o le a faavavevave atu le tatou talanoaga i nai vaega e pei ona masani ai. Tatou lava talanoaga faalauaitele e pei ona masani ai, lea e i ai le faatauga i'a lea analeila. Ia, o lota manumanu lava i tamaliiaga foi o le au aufaifaiva. Ae, e, ia, lea faapea, faafetai, lea faatasi mai si ou tuafafine foi po o le tina ia Samalaulu Simoni Vitaoa, o Aukilani o Novema. Auoi, uma le fono, ae o atu loa i le masina fou le tatou aiga o Faatuatua i le Atua Samoa Tasi i Aukilani. Ioe, Kafiola e. O lea e tau fao le tulaga o avanoa o le tatou Vaega Faaupufai e malaga atu ai e faamalieina nai a tatou tagata lagolago foi, aemaise lava outou. Ia taatia ia matou ia i Samoa nei, aua o lea lava matou te mafuta ma tagata o le tatou Vaega Faaupufai i Samoa nei, ae pei o outou o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. Ia, e le gata na malaga atu le Vaega Faaupufai e momoli le faafetai i lo outou sao taua, ia, a o le atinae lava o si o tatou atunuu. Pei ona outou i ai i na atunuu, oka matautia le tele o le tou sao lea e i ai i le faataavalevalega o le tulaga i le tamaoaiga o si o tatou atunuu. Ioe. Tatou talanoa la i le faatauga lea analeila i le vaveao. Aia o le mea tonu lea tau o matuai ota seetia i le laina i luma o le taui'a. O le vaveao. A lea la tau faapulapula ifo lava le moli uila foi lele ta tilotilo atu i ai. Ioe. A o lea na ou fai atu lava, o ia foi mea loa la manaia. A, ua age loa i tua i le keli o le taavale. A o le oo mai le fale, sole, ke fai atu ana oo mai i'a ia le fale o le ola, o ke fa, koe, o koe alu ai gata i le sami e koe faasoasola. Ioe, fai atu le gigii. Ia, a tou vaai o le olofi lima lea. A, e umi atu lou olofi lima le sau mai luga i i. E umi atu lou olofi lima le i'a. A, pe na o le lima ea i'a feololo ia i'a ua alagatatau ona ai. A o isi i'a, fai atu le gigii. Ioe, toe avatu le tuualalo, ia, i le mamalu foi o le o tautai, ia po o i latou foi o lo o, o le latou matafaioi tausi lea, aua le tausiaina o aiga ma mea fai foi i ekalesia, nuu ma itumalo. Ia, o tulaga i tamaoaiga aua fanau aoga. Ia, na o se fautuaga faamolemole. Ioe, a tou faapea mai nei ia te au, i le tulaga, aua o le tou mau lea. E le faigofie, pau lava lea o le sailiga tupe e u i lalo le ulu se i tulou, ae u i luga ia vae. Ia, e faapena foi sou manatu i lenei galuega ou te faigaluega ai. Ioe, e tiga ona oo le taavale i luma i o, a o la e ta te tuufalo, ta femilosa'i solo lota ulu. A, vaavaaiga o se pasese. Ioe, lena lea na maua le $40 lea na avatu e aumai le taui'a. Ioe. Ia se vaai ua oo i tua i pa puaa o aiga la e fafaga latou mea tuaoloa ua ka ua ka tuufalo ai pe le o i ai ni puaa o fia kiekie taxi. Ioe. A faapea mai la oe le tagata fagota, aua e i ai nai a tatou o e fagota ia i luga o le tatou polokalame. Ae le o fagota mai ni pepe faapea. A, po o i'a o lea e le i tea ese ma le, o la e nepi. Ioe, o la e feoai ma mea o tami, ia po o fami. O, aua o le igoaga o le mea. Aua e fou nei le, le, le tauga, le tau, a lau mea ua agai ai au mea faapena i aso o pepe. A, o le, o le, o le, o le tama foi lele le mikimiki pe se makasusu. A, o le, o le tami la le taimi nei, a o le fami ia i aso ia. Le ua faatasi mai si ou tuafafine ia Malili Vaega, mafuta mai Amerika. Ioe, faafeiloai atu. Ua mai lau tama o Jerry, faalogou. Ioe. O lea la, ou te iloaga, ou te iloaga pe na toulu mai le auala fami ana i'a. Ioe. O le uiga o lau tala, sole, se tou alolofa ia. A tou faapea mai e le faigofie le faiga o le, o le, o le, o le, ae faamolemole, o lea matou te malamalama. Ae aumai i'a e talafeagai na aai ai tagata i le taimi lenei. O lea alii, o i'a alii faatoa oo mai fafo manava o latou tiga alii. Ioe, a o le tulaga lena. O lea tatou te talanoa atu i, a o lea foi ua talanoa mai le mamalu o le atunuu o lo o mafuta mai i le tatou fami. A, o mea na sa ou faaaoga e au. Ia wai, ai a faapea le, le kalukalo fou lele, ai na o latou na maua ai le pamper. A, ai na o latou na maua ai mo le, mo le, mo le uoka. A, mo, mo le taavale toso. Ei, shh, la lea e tutu au mea na faaaoga i aso ia faatoa tasi ma le afa ou tausaga. Ioe. Lele foi e nofo mai i le isi ou tiga. Ia mai le ae fefeloai isi ou tiga la i togo alanga ato lau pepa fami na faaaoga i aso ia. Ioe, mo me mafaufau i ai i taualumaga o le soifua. A, lea la ou te fai atu i, i lau fanau, vaai, lea ua tou feola mai tou te le i, tou te le i mikimiki i le mea lea o le fami. Ae ua tou vaai au fami na faaaoga i aso ia. Ioe, o le nappy, e fou mai nei le tuaiga lea o le pusi A, a o le pusa away ia aso ia. Ioe, mea lea, se faamolemole outou le au fagogota po o tautai o si o tatou atunuu. Ioe, e momoli lava le faamalo i le taumafaiga foi o le tautuaina o, o tatou, a, nai o tatou aiga. Pei o le vaega lea le, le maua ai nai seleni aua le tautuaina o aiga, o nai fanau aoga. Ae se tuualalo faamolemole, se i tautuaga, a, aumai i'a e talafeagai na aumai, aua le tausiaina o le, o le, o le, o le a foi nei o le atunuu i tulaga i, i taumafa ma mea faapena. Ae tuu i'a na e aoga mai i le isi taimi le lumanai. Ioe. A e tuua nei le tama i'a lea, solo e mea tonu lava lea o lea tatou te pepese i le sauaina o fanau. A, a o lea tatou te sauaina tama i'a. A, mea foi lea, a, Tuila, Tulafono, lea faapea ona faatasi mai. Kalma si ou uso. Ioe. Mea foi la lea, lea ou te fai atu ai. Ua tele lava se galuega e fia fai i le mea lea. A, aua o le uiga o lau tala lea e fai atu. A, o lea tatou te vevesi lava i mea o le sauaina o tina ma tamaitai, sauaina o fanau. A o lele, ua matuai, ia, lea ua faatasi mai si ou uso ia TC Crowley, le vao Toalei, ioe, Logovii Onesemo, soifua manuia. A o lele, o le a le tatou mea lea e fai i i'a o le sami? O le a le tatou mea lea e fai tuitui? A, ia le ato tuitui na aumai le vaiaso lea na tea. A, sole, e aumai lava nai mea la e migoi, a o le igii. A, lea la, faamolemole, se i tautuana, ioe, aumai i'a talafeagai. O lea foi a faafogafoga mai le Matagaluega o, o Faiga Faiva, Santa Miskavai. A o faafogafoga mai le Matagaluega o Faiga Faiva, faamolemole, se i tou tagatagai, ia la afua na o i'a i tai fale i'a. Ioe, ae le omai e asiasi nai tagata i tua, e lelei foi lena e momoli i ai le feau. Ioe, lea ua alu lava latou ia ua, ua sau mai i'a pepe. Ioe, sau mai i'a la i totonu o aoga Aso Sa. Ioe, o le mea lea e aumai lava nai mea o la i totonu o potu o faleaoga. Ioe, ae se i tautuana. Ioe, malo ia te au ou te faamalo i le au, le au tautai. Malo le, le, le galulue, malo foi le, e le faigofie. Ae pei o le tulaga lena, a, e, ua fai si gi'i tele, ua fai si gi'i. Ia tatau ona aumai tulaga lelei aua le fofoga taumafa o le atunuu. Aemaise, a, le tatou taligamalo lea, e mautinoa a pasi mai le tupu o la e folagia faapea, ui, se i tatou matamata atu i le i'a lea o le, a, ia aua o le sumu, a, o le ume, o le fuga, o le avaava, a, o le lupo, o le malauli, a, o a uma ituaiga i'a, aua e le o toe maua le, e le o toe maua le, le isi ituaiga i'a na maua i aso ia, a, o le saluku, a, o le tama foi lele a e tago e togi mai luga o le vaa ua maua e le matatao, ke faalogo, ke vaai atu lava la e saalukuluku foi ngana. Ioe, e le pei o le vibrate mo le telefoni. O tulaga na. A, la e manaia, ae ua fai si gi'i, ua gi'i. Ku'u i'a laiti na tatou te o atu i le isi i le faaiuga o lenei tausaga ua lapopoa. Ioe, Maria Simoti le faatasi mai, Tavita Mose, Galu Afi le Aupepe, Mulipola, Matalena Pauga, Asovale Tunufai, Saga Fruen, ia, Elisapeta Ifi, Seu Siamani, Vavega Fuilala. Le isi vaega, lagona lava le faanoanoa i lota vaai atu i le aiga povi lea na fai mai. Ah, e se, ia, i lau vaai i le mea lea, e le se faalealofa lea o le mea lea. Mea lea tau mo le fia ai ua matua matila ma le gaoi matautia. Ioe, talofa i si aiga e aga ia manu papalagi ia sa faapea ona tuu mai i luga o tatou upega tafailagi. A o le faiga, le iloa po o le a le, le iloa po o le a le uiga o nei ituaiga mea. Ioe, mo le oaga ia mo tagata gaoi, tagata fia ai, ma e faavavau o fia ai. E faavavau o fia ai. Se i faauka i ai le faiga lea na fai ai nai, nai manu papalagi. A o mea fafaga o a foi nei o manu a se tasi foi aiga na fafaga aua le tulaga le atinae o le latou aiga. A o lenei ua faatamaia e le au le alolofa. Ioe, lenei ua faatamaia e le au fiaai. Ua tatau ona saili. Vaai le aiga lea e ana mea ia tulaga i manupapalagi nei. Ave le Tulafono. Ma se i gaioi le Matagaluega o Leoleo e o. Vaai uma tagata e tou te masalosalo ai, tau uma i le Ofisa o Leoleo. Ona o laia o le Matagaluega, aua e i ai fale ia e o e fua i ai povi. Ia faatulou lava nai pisinisi, aua e le silafia aua e o atu pepelo. Pei la o le pisinisi foi a si a tatou tinā foi ua faiilagi le folauga ia Lynn i Motootua. E o atu fua i ngā povi. O le loomatua la i aso ia o soifua. E alu ifo fesili, o fea na aumai nei povi e omai ni leoleo? E tasi lava le tali a tama ia, o le povi o le faalavelave. Ua aumai e fua leaga e matou te o i Savaii, e oo atu i Savaii ua faaletonu. Ioe. Margaret Tinoifili, la e mafuta mai o i Alaska. Ioe, la e mafuta mai Alaska. O le tulaga lena. A avatu la le tou mataupu i le Matagaluega o Leoleo, e o le Matagaluega o Leoleo e vaai fale ia e faatau ai mo mea o fasipovi ma mea faapena. E o e fesili i ai, pe le i avatua ni fuaga povi. Ma o mea faapea, ua tatau lava ona fai ni i kamupani foi o lo o faia tulaga o mea faapea, ina ia puipui mai foi latou mai aafiaga o le Tulafono. Puipui mai latou i aafiaga o le Tulafono. Ona la o le tulaga lea, i le matautia, lea ua amata ona toe sau i luma mo le gaoi povi. Le auai povi. O le matua leaga lava. Evelyn Tufuga, soifua manuia. O May Maria Taupo, Taupo, soifua manuia. Ioe. O le matuai matautia. Ese le leaga. Ae se vaai le faiga. Se vaai le faiga na fai ai. Tou asiasi i luga o lau itulau, na e ou te share ina atu ai le faanoanoaga o si aiga e ana ia manupapalagi. O le atinae o si o latou aiga. Ae se vaai le faiga e tagata faalealolofa. Se vaai le faiga. E i ai le tagata lea e mafuta mai Suria, o Esilian, sorry, se foi ke ka ke le iloa kau. Mai Moaga i Sini, tautolo, a fai si ou tuafafine, ia po o si ou aunty po o si ou tinā, a le mafuta mai. Ioe, ese le leaga. Lelei pe a, aua o aso ia, lea la ou talanoa sasao, o aso ia, a faaleaga e le tagata ia le manupapalagi a le faifeau, po o se manupapalagi a se matai o se nuu, faapea outou e le mulimuli i ai le mea. Ioe, e alu lava e ua tafe le faua. Ioe, e alu lava e ua tafe le faua. E le galo ia te au le mea na ou vaai ai i aso ia. O ou laitiiti. Ua ou le toe tago, ua ou le toe fealuai ma le fami. Ua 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 matua ifo vaega lea ua amata ona ou aiai meaai. Ou te le o toe fami i le taimi lena. Ia. Le vai aku solo le aiga ke matua Na i ai la le se taulealea sa faaleaga le solofanua a le faifeau, tulou. Ioe, sa tago tipi le tapuvae o le solofanua o si faifeau. Ai po o le a le mea na ita i le faifeau, Sau loa tipi le, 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 le foi nei le, le kapu vae o le sofanua. Ko ke iloa outou le mea na tupu. Na oti a, na oti a, a, ua amata ona tolofia le kapu vae. Manatu lelei lea ua faatasi mai. Ioe. Tina o Joel, ia, O le tulaga lena. Na oti a, a, ua amata ona tolofia lona tapuvae. Leaga e le sese lava le mea lena. A, oe la lea sa faia le faalealofa po o outou, ua lau vaai manupapalagi ia pe fa ea. A, lea la, e, e mulimuli mea nei ia te outou. Ioe, lelei pe a mulimuli ia te outou na faia, ae leaga le mulimuli ia tou fanau. Ese le tou le alolofa, ese le tou ola faatautala, ese le tou ola fiaai ua makilatila. Ioe, ia na fai laia, faasalalau solo faapea i totonu o le fanua. Ioe, ese le leaga. A, mo mea o aga ia mo mo le tagata gaoi. Aua a na fai e le tagata e aga le mea e aga ia manupapalagi, e oo lava i le ulupovi e ave, se i tulou lava le faafofoga a le atunuu. E oo lava i le ulupovi e ave, e oo i totoga e ave e tala. Sole leaga o lau mea na fai i aso ia. Ioe, e fai loa ni faalavelave a le matou aiga. A, valaau mai si ou tama ia te au ia po o nai, nai tama foi o si o matou aiga. Vai le tatou, ia mo le mo totoga o le, a, o le manupapalagi, o le povi. A, aemaise lava le povi. Toso le sami ave e tala. Sole, se i saka la le tama na le lau tuava ia pala ae se i toe falai. Auoi ka fio lai. Pea lea ka ke ai le molemole. A. Ioe. Matautia. Matautia le ola fia aai. Matautia le ola fia feola. Talosia e le o aafia e, e, e le o ni aafiaga o le suega o ni tupe ula ai le aisa. Lea na fai ai faiga ia. Ioe. Kusa na pau lava le mea lea na ave e tagata nei. Na o alaga. Na o alaga o le povi. Ai kia ia koe le povi o. Talosia ia maua fai ai se fuafuaga i ai. Ioe. Talosia ia aua ne i mulimuli i luga o nai a latou fanau a latou mea nei e fai. E matautia. Ma e le fia vaai i ai le atunuu. Ia ituaiga uiga faapea. Ioe. Se e se soleleleaga o lea mea le a toe oo mai. Ua amata ona atinae ia ia mea fafaga a sia aiga nai a latou manupapalagi aua le atinae o aiga o faalavelave mo le lumanai. A o lenei ua omai faaleaga. Ioe. Ia, ave le Tulafono. Ave le Tulafono. E galue ai le Tulafono. Ma e mautinoa, a, e ave lava lou masaloga i le mea lea, ma le faiga lea, a, o le aula aisa. Ioe, e ave lava ua o foi e, ua o e faa... Mo le mau ola lea faatasi mai. Ioe. Ia, o le tulaga lena. Ae a faapea o fai se tulaga foi lea ona e i ai se mea e le o fiafia i ai, mea na e tau mo le loto leaga ua pupula. Mea na e tau mo le loto eleelea ua makilatila. A i ai se mea e te le fiafia ai i le isi aiga, e te le alu la e faaleaga ana mea ia. Aua ua e tau atu ai, ua ala ona e faaleaga mea ia, ua leaga lou loto. A, ona ua atinae i luga lena aiga. Ioe. Ae a e alu e te talanoa i ai, a, se ou te le o fiafia i le mea lea. Ou te le, a faapea foi ni tulaga i ni fanua, ou te le o fiafia i le mea lea leaga ua oo mai le tou pa i i. Malilie ia, tuku atu le tou pa i ina i le tou fanua sa i ai. Ioe, la i ai auala e fai ai soalaupulega. A o le tulaga lea i le faaleaga faapea, tafiola e. Ioe, talosia. A, ia vave ona maua le fofo o le mea lea, ae le i oo i le taunuuga e oo i ai mea faapea. Ia, tatou talatalanoa i mea na tutupu i si o tatou atunuu i le faaiuga o lenei vaiaso, laualuga i Samoa nei, talanoaga, le vaa lale, lale ua magoto i gatai ifo fale a o Siumu ma Safata, a, le vaa lea a le Malo o Niu Sila, ioe, o le tau o le vaa lea, e 100 miliona. Le tau, e tele le vaa. E 30 miliona Ausetalia sia tatou vaa lele, a, le tatou vaa lele le Nafanua lele na apili i Salelologa i le faigamalo talu ai. A o le vaa lea a le Malo o Ausetalia, o ia le Malo o Niu Sila, e 100 miliona le tau. A, ia, ua ou nofo lava ma ou mafaufau. A, ua ou nofo lava ma ou mafaufau foi lele, ae tele ua tusi ifo ma Lilomaiava i luga o lana itulau. A o mafaufauga tonu lava ia. Faapea sole. O le a faafefea ona omai nei papalagi? Omai feoai faale-tapasa. E ese lava le aoga, e ese lava le aoga ma le atamai na aoga i po o fea iunivesite tetele i le lalolagi na aooga ai le au seila ia. A, po o i latou ia na faafoefoeina le vaa tele lea, le vaa lea a le Malo o Niu Sila. E ese lava le aoga i na aoga, ese le omai e i ai lava tapuafanua o atunuu ia po o atumotu o le Pasefika. Ua vaai la i ai. Le fia atunuu tetele o le lalolagi na taamilo ai lenei vaa aua le tulaga i ana, i ana galuega faatino. A o lea sau tietie i luga le... A. Ia, aua o le vaa ia, o le mea na amata mai ai, ua tietie i luga le, ua tietie i luga o le, o le gaoa. Ioe. Sa le tatau ona soona solia faapea e vaa nei ia gataifale o le atunuu. A o foi, ia o ma ave ni kapeteni Samoa. E o i luga o le vaa nei e o e, o nai a tatou alo ma fanau, o nai tamalii foi ua galulue o latou o seila po o kapeteni o vaa i si o tatou atunuu. Na pau na o tagata e malamalama a, i le taamilosaga faalapotopoto o Samoa, e aofia ai motu o Samoa, Upolu, Savaii, Manono ma Apolima. A o le omai ia o le au papae nei, soona soli faapenei le mea, auoi ka fio lae. Ia lea la, lea la ua tatou oo i le ooooga lea. A, lea la ua tatou oo i le tulaga lea. A, ia, 75 le aofai o le auvaa. A, faasaoina. Faafetai i le galuega laveai sa galulue ai le Matagaluega o le Fuimu, po o le FESA, ia ma le Matagaluega o Leoleo, ua mafai ona faasaoina mai ai le 75 o le auvaa, ioe, po o le crew, ioe, 75 le auvaa, lea na faapea ona faasaoina mai. Se ua ou talanoa loa i le 75 lea o le crew, se ua ou toe manatua vave ai lava le tamaiti ia na saila i luga o tatou vaa i aso ia. Ioe. E se vaa fou ia, ou te laga po ua, ai ua matutua, aua e saila nai tama ia, o la ke aoga. A, o nai tamaiti la ia, se o le malie ia o tamaiti. Se leaga o tamaiti mai Savaii, e nanunanu lava foi. E vaai atu lava la le pasese, e nanunanu lava. Ia foi o tamaiti lea na aooga lelei i aoga faaseila. E omai lava la nanunanu i luga o le vaa. A, lea la ua tumu. Vaitaimi vaitaimi faapenei le loto tamaiti, faapena ona loto tamaiti. Ua tumutumu le atunuu e malaga i le motu tele i Salafai e fai aso sa loto tamaiti ai. Lea la, ua oo lava i luma le mea e i ai le kapeteni, a, po o le mea lea e faatonutonu mai ai le vaa, ua oo i ai i ina le tumu o le vaa. La e saofafai ai le atunuu. Ioe. Na uma ona tapena e le aualii ia o le malu taeao a le auvaa. Fai mai loa ma le isi laitiiti ina, alu e fai i le kapeteni o lea ua ready le... Ae manatua tama ia, a o lea e tumu totonu o le poto o le kapeteni ua oo atu i ai le mamalu o le atunuu. Na ona sau lava o le tamaloa tuitui i luga o le, luga o le kesi na e autafa o le kapeteni, faasaga atu loa ma le kapeteni. Na tu lava le tamaloa, Mister Captain and the crew, your supper is ready. Ioe. Matou faauka i ai. Tama faalekeakea nanunanu i luga o le vaa. Na ona sau lava, a o le Samoa le kapeteni. Na ona sau lava, Mister Captain and the crew, your supper is ready. A o le falaoa faasiamo ma le, ma le ipu kofe. Kama sasao. Ioe, e oki kama se. Kamaiki ma le moku tele i Salafai. Ioe, your supper is ready. A o le falaoa faapaka. Ioe. Lea la ua mafai ona faasaoina mai. Ioe, le tulaga i le, i le auvaa. Ioe. Ia, po o le tulaga i le ia te i latou sa faapea ona i ai i luga o le vaa lea. O le a foi le igoa o le vaa? O le manu, oi o le se ua ka le iloa se kau le igoa pi igoa faamaoni e le vaa sole. Ioe, a o le vaa a le Malo o Niu Sila. 100 miliona le tau. Ioe, nisi o tala o lo o laualuga i si o tatou atunuu. I lenei vaitaimi, pei ona fai meaalofa ai foi le Malo o Niu Sila, e tauala mai i le revenue a Niu Sila, ia po o le latou Ofisa o Tiute e tauala mai ni meaalofa a mo le Ofisa o Tiute foi a si o tatou atunuu po o le Matagaluega o le MCR po o le Customs and Revenue a i Samoa nei. Pei ona i ai tulaga i laau foi ia uaealesi a mo mea o radios foi ia e faaaoga i luga o le uafu ma tulaga e faatinoga o galuega. Ioe. Ia, o le tulaga i, i ofu faigaluega, o moli uila, o tulaga uma aua tapenaga lava mo le, e le gata o le taligamalo o si o tatou atunuu i le fono lea, a, ia, ae mo le toe faatotogaina o le Matagaluega o Tiute ma Tupe Maua, a, e pei ona i ai ia, ia le, le ofisa lea o Tiute i ni mea faigaluega fou. Pei la ona fai meaalofa mai ai le Malo o Niu Sila, a, tauala mai i le latou Matagaluega foi o Tiute, ia, mo le tatou Matagaluega o Tiute ma Tupe Maua i Samoa nei. Drug test, a, mo le Matagaluega o Leoleo, lea ua tuu atu pe a uma le fono. Ioe, e oo atu ai ua uma, ua, ua lalo uma le felelei o leoleo. Ioe, e le aofia uma le Matagaluega i se faamatalaga lea e avatu. A, e le aofia uma le Matagaluega. Leaga e le o le Matagaluega uma e tagofi i mea ia. A, a o le fesili, ua i ai nisi o le Matagaluega ua tagofi i mea, mea, i ia mea? Ioe, a la i ai. A, a lea e maua mai i osofaiga. A, e o atu e osofai fale o aiga. A, ae tau mai e tagata la e maua ai. Sole, vai gale koke o mai ma le aualii na e masani ona omai faatau i i. Ioe. E o atu e fia, fia pito i luma i osofaiga i o atu. A, ae tau mai e tagata ia e o e osofai. Sole, io anga mea na e sau nei anga le la le taeao, fai atu loa faatau i ia le fua e alu tou o mai le osofaiga e osofai. Ioe, le matautia. Ioe. Ia. O le tulaga lena. Ah, lea ua faapea mai le Matagaluega, tuu atu le faatinoina o le suega po mo mea ia o drug test ah, mo le Matagaluega o Leoleo pe a maea le fono. Ah, ia, e tatou te le alo se ata o se laau. Ah, Tatou e sasao lava tatou tala. Lona uiga, e atagia mai i, o i latou ia lea e galulue i le Matagaluega o Leoleo o lo o tagofia fualaau faasaina, lea o le a tatou alu ova ai i le fono. Ioe, lea o le a tatou alu ova i le fono. Ioe, Caroline Achong, soifua manuia. Ioe, lea o le a tatou o ovaova ai i le fono. A, ae se i vagana ai i latou o malu o le Malo o lo o faatino a latou galuega ma le faamaoni. A, e leai la se mea e faapopoleina ai. A, a o le aualii e tagofia mea ia, aua o le fesili, e sao ea ua tagofia e le matagaluega? I, i, a lea ua fai atu i, a, a lea ua ou fai atu nei e i atu, a, ola le toatele, ioe, e toatele, a, lea na i ai le osofaiga i Malifa, lea sa laumaluia mai ai foi nisi o, o, o malu o le Malo, a, mai le osofaiga lena. O le a le mea na fai? Na suspend ae se i fai suesuega faale-lotoifale. Te i lava ua toe faapea mai, ia la ua toe faafaigaluega. A, la ua toe faafaigaluega. Ioe. Ia, faapena. E faapena lenei soifuaga. A, outou la ia e taofia fualaau faasaina, na ua outou silafia, e uma le fono, faatoa fai tatou test. Lona uiga, tatou te o ovaova ai i le fono. Ioe, tatou te o ovaova ai la i le fono. Ae faamalo, ua momoli lava le faamalo i nai malu o le Malo o lo o galulue punouai i le 150 i le 200% o le faatinoina o latou tiute aua le tautuaina o si o tatou atunuu. Ioe, tuu ai pea la le tagata foi lele, te i lava ua le fia kalokalo mai ia te au, ae ma te masani lelei. Ioe, ou te toe kalo loa i ai ae le fia kalo mai. Ia, ou talanoa sao atu loa i ai. A, ou talanoa sao atu loa i ai. A, e i isi, e isi au maitaaiga na matou faigaluega. A, na matou galulue. E o atu, o atu ma le isi aualii la. A, la ke wha malo, malo lava. Ua, oa mai, ko ke whaakau. A, anga le, anga le whaia mai au uiga ia, o ke le iloa, longo uiga, o la kou isi e la vea i kala e whai aku. Longo uiga, o isi au ai, aisa ia le i ai. A, vai longo fia ua ika ngā kai ika, ua ka ua aku i lunga le mea le kupu. Ioe, e le kai au popole i ai. Ioe, le kai kai au ka popole i ai. Pei ia o le mukingikingi o le la la kilokilo i ai. Ma ia faaikeeke lava. A, e laiti mea tou te iloa ia te au, nai lo mea ia ou te iloa ia te outou. Lea ua ou fai atu faapena. Aua le, aua tou te ola faapena. A, a oo lava i le taimi ia o le faa, o le faaaliga o lou, o lau aiatatau ou te talatalanoa ai au ia, ou te talanoa. Ae a oo lava i le taimi tatou te fetaui ai, aua e le faapea o ou taua atu lou igoa i luga i au polokalame, na te la ia ua e alo solo mai ia te au. E ala ona e alo, o lea e te lavea i a matou polokalame ia e fai atu. Ioe. O lea e te, o lea e te lavea nei i matou polokalame. Ia sa e manatu lelei. Ioe. Tigaina tagata e talotalo atu alii ae tou faauu mai. Ioe. Tigaina tagata, a ua leai se tou tupe na tou omai laia lea fai mai e avatu se tupe. A, ae le o le faauu matilatila mai faapena. Sole. Se sui ia lea moa i tauau tala toeaiina o le Matagaluega i aso ia. Aua lea moa i tauau lou leoleo. Aua lea moa i tauau. Ioe. Aua le tuua i tauau ma amo. Leaga o le mea lena e tupu. Ua mai tatou savavali faatasi. E le o faapea mai le, e le o faapea mai le, le tautoga, a e tauto loa faaleoleo ua, ua tou o ifo i luga i le mea e feoai ai vaalele. Leai, susu mai ai i lalo nei. Aemaise lava le au tinifu ia. Ioe. Le aafia uma ia nai malu o le Malo, nai uso matutua i le galuega. Ioe, nai tuafafine ua leva ona galulue, ese le o latou lea ua i ai le atoaga o le faatinoga o galuega faaleoleo. Ioe. A o le au laiti ia lele faatoa le sao isi toeaiina e le i pepe pau o le taavale na o atu ai i le Matagaluega. Sole, ou te fai atu o le fia tama ma le fia teine. Ioe. A o la e le i uma le probation. Ia, o lena. O le tulaga lena. Ua te i lava lea ua faapea. A, a o le mea na i ai, kalo mai kalo atu. E malamalama lelei i ai le vao. Ioe, malamalama lelei si ou uso ia Levao. Leaga ua, e le faapea ni uiga ona. Po o le a lou uiga o le community, a, e tatau lava ona tou faaaloalogia le community. A, leaga o le galuega lena tou te i ai, o le top lena. A, o le malu o le Malo. Ae aua le avea mo mea o, o, mo mea o talanoaga foi na i luga o upega tafailagi, ma mea laiti, mea na e tau o le tou omai faatau le atunuu. Tou omai faatau le atunuu. Ia na. Ailoga na tou faaaoga ni fami a o tou laiti fua i le tou maitaita faapena. A, mea na ou fai atu ai, amata mai le fami. Ia na faaiu ai laia le. Ioe, faamalo i nai malu o le Malo o lo o tautuaina si o tatou Malo. Malo le galulue. Nai uso ma tuafafine i luga o galuega i luga o le auala, le traffic. Kau ma outou, ia aua le taligamalo lea la i ai. Lona uiga e laina mai lava i le taeao po, e po lelei outou i luga o le auala. Aua le faafegasoloaiga o le traffic a o feagai ai le atunuu ma le taligamalo i mea e feafioai ai e tatou Malo. Malo le galulue i nai uso. O le a le tolaulaua outou suafa ona o lou manumanuga, ne i ou talanoa foi lele ia te outou lava o lo o le tatou va lelei, a, ae avea ma mea e vaavaai masei mai ai pe vaavaai masae mai ai nisi o le au tautalaiki na ma le au le au na. Ioe, faamalo lava ia te outou le galulue. La e tou te silafia au, lea ou te talanoa atu ma le tatou mafutaga lelei. A, o le a ou le faamalo atu ma tau tou igoa ona o lou popolega. Soifua manuia Alo Moni, faafetai le mafuta mai. O lou popolega lena. Ne i ou fai atu faamalo atu i si ou uso ia Pai o lo o galue i le traffic, faamalo atu ia Lafai, ae avea ma mea e fesiligia ai outou i totonu o le galuega. E, e nisi o le au, a, o le au vaavaai vale ma le au vaavaai masei. Pei o le tulaga lena. A, leai se tatou tala mai Samoa nei. A, lea ua aumai se fautuaga po ua fautuaina foi e le Loia Sili ia Sua Helin, a, le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai, ia, ma le Matagaluega o Tupe ina ia faamatuu vaega tupe o le poloketi miliona o le a le itumalo o Lepa. E manino lava le aumaiga o le mea i lau faalogologo. Manatua foi o lea na ave le, a, lea sa, ua i ai le komiti o le miliona i le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. Le komiti lea lea e saofafai ai i latou e i ai ma Minisita, a, e i ai CEO o isi Matagaluega e saofafai ai i i, e iloiloina le tulaga o le faaaogaina o tupe nei o le poloketi. Ioe. Lea la, sa toalia loa le poloketi ia, aua e le na o Lepa, o lea e aafia ai ma Faasaleleaga, Numera, lea e i ai le sui o le FAST. A, lea e i ai le sui o le FAST, pei o le numera 2 ea, tulou lava, ne i te i ua fesetai ia itumalo. A o Faasaleleaga numera, lea e i ai le sui Minisita po o le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Tupe, le afioga ia Sekati. Ioe. O le isi itumalo lena o lo o talia se faaiuga po o le a se fautuaga mai le Loia Sili. Lea la sa ave le mataupu e le Komiti o le Miliona i le Ofisa o le Loia Sili se i tagai ifo i ai pe le o i ai ni faiga faasolitulafono i le faaaogaina e le pa o ana tupe o le poloketi o le miliona. Ia, lea sa fai lava sailiiliga a le Ofisa o le Loia Sili, ia ou te le mailoa i ai, a, pe sa agai i luma pe sa alu solomuli le suesuega. Ma o lea la ua aumai, a, le tulaga ua fautuaina ai e le Loia Sili, a, e le o faapea mai ua faatonu, leai, o la e fautua ina ia faamatuu nisi o vaegatupe o le poloketi miliona o le itumalo o Lepa. Ioe, lea la e talia ia Faasaleleaga lea numera 2, ia lea ua faasao mai e le atunuu. Ioe. A o le tulaga ia, a na faapea e, ia aua e tatou te femateai i le mea, a laga o le faaoaiaiga o le poloketi, e leai ni tupe e tufa. E leai ni tupe e tufa. Lea se i faalogologo, a faalogologo mai ma le au tu paipa ia a le itu lale, a, tusa lea ua ou talanoa foi lele, a, ona o tatou e lagolago i le faigamalo, o lea tatou te malamalama i le faiga o le poloketi. Lea foi e i ai le atunuu o lo o faatasi mai, a, o lo o galulue i totonu o Komiti o Fono Faavae. A, e leai ni tupe e tufa faapea mai e tufa ni tupe. Ioe. A o le mea lea na fai e le pa ma lana Komiti, sa tufa tupe. Sa tufa ia le 200 ma tupu miliona lea na, a, 200 ma tupu afe lea na avatu e tapena ai ofisa mo le Fono Faavae. Ioe. Ia, se i o tatou talia. A, aua o lea ua fautuaina le Matagaluega o Tina ma Tamaitai e ana le poloketi o le miliona ma le Matagaluega o Tupe ina ia faamatuu vaega o le poloketi miliona a le pa. Aua o lea foi e i ai le aafiaga o Faasaleleaga numera 2 i le se i faamanino mai po o fea o i ai le isi a latou vaegatupe lea sa faapea ona le maua i a latou faamaumauga. Ia lea la se i talia foi. A alualu foi ia sailiiliga a le Ofisa o le Loia Sili ae faapea mai e faamatuu, ia e faapena, e faapena. Ioe. A o le 200,000 muamua lea sa ave ia le pa, lea sa tufa. Lea sa tufa i le pa. Lea sa valaau mai ia nisi o Saleapaga i totonu o le Malo, a, ona la o le tulaga lea, ua mamafa le lima o le Taitai o le Itu Agai i le isi itu, ae mama i le isi itu. A, pei o le tulaga lena. A. Ae tusi loa i le au tusitala foi e tai two face ou te vaai ai. A, matautia loa. Matautia loa ma le tusiga o le tala. Ioe. Lea la ua tusi tusi le tala, ua ese lava le lalolagi ua toso i ai finagalo o le atunuu. Talu talu ai. Ou te le malamalama i na ituaiga tusitala, tulou lava le vasega o tusitala i nai alii ma tamaitai sinia o le galuega faatusitala. A o le au mosi, ou te le iloa po o le a le mea ua ala ai ona falai falai ua mu le isi pito ona ae ifo le isi pito saka. A ua le a ua fai loa ua falai falai mu uma. Ioe, e matautia. Ioe, e matautia lava. Lea la, o le a toe faamatuu nisi o vaega o totoe o le poloketi miliona a le itumalo a Lepa. Ua leva tele ona toalia. Ioe, i lau talitonuga, ia, ona o le aafiaga foi lea o tagata lautele po o tagata palota. A tupu se mea faapea e mafua mai i le Komiti, aua o lea e Taitaifono ai le sui usufono, ae aafia uma atu ai le itumalo. E fai e le Komiti toaitiiti lea, ae aafia ai le itumalo atoa. Na oo lea o le tufaga meafaigaluega, o a uma mea mo le faaleleia o aiga i nisi o itumalo, ua oo i aiga e nonofo i uta i le tuasivi, ua oo i aiga ua e nonofo i auala galue ma faasiusiuga o nuu, ua oo i ai le tufa. Sole! A o lea pei foi lele taaalo, pei ua avatu foi lele pei ua fai faataloga i vai. A, na le oo loa lea o le fesoasoani a le Malo e tauala atu i le poloketi o le miliona, ua le oo la i isi nuu, ua le oo i isi aiga. Ioe, o lea la ua inu le isi vaega o le atunuu ae faaletonu ai i talu ai. O le mea lea e tau o le faatautee, lea sa fai e le Taitai o le Itu Agai. Ioe. Mea lea e tau o le faatautee. E tou te fiu outou la i le itu la lea tou te lalafi i tua o fake page tou te faapea mai e a ma a ma a. Lea ua fai atu sao lava, e tetee le Taitai o le Itu Agai i le miliona. Na o le alu atu e faaleaga. E ala ona faaleaga, e leaga le loto i le mea lea aua e le i mafai ona faia. Ia na mafai ona ave ona aumaia se 51 miliona e tufa i itumalo. E le i mafai. E le i mafai. A o le pese foi lea na pepese ai, e le tupu le faipule lea o le matou itumalo Faleata Nu.4. Faleata Nu.3, tulou le afioga i le igoa matua. Faleata Nu.3. Ioe. Pese le tupu. Leai se mea taunuu. Le a le mea na ala ai ona saofai e saini? Fia fai mea. Ioe, ua tu le e. Mea na. Na pese, pese, pese e le tupu. Le a le mea na ala ai ona saofai mo le tagata e le ma. E le ma mo le tagata e ola faufau. Ioe. Na o nei ma pepese e le tupu. Le a le mea na ala ai ona tou saofai e saini fua la le miliona a le Malo? Le a le mea na ala ai ona tou saofai ai fua i ina? Ae le omai nisi sui o le itumalo e saini atu ma faasafua e tauala atu i faiga faavae. Le a le mea lea e i ai le taligamalo lea? A lele ua, ua aulelei uma nuu ma alaalafaga. Ioe. Aulelei uma nuu ma alaalafaga. Ona o tapenaga i le fesoasoani tauala mai le poloketi o le miliona. Ia ua e toe alu la ma e pese i, i mea na e tou te malaga solo ai i le teuteuga o Vaitele. Tulou lava le alaalafaga i Vaitele. Le a le mea ua ala ai ona e toe pesepese fua? Ni tupe mai lau taga? Leai. E te mativa. Tupe o le poloketi o le miliona. E fai si tiga o lou loto i lafoga a le faipule lea na fai. E le tupu pe amuamu. Ua ala? Ua. E te faavavau ai, e te le avea oe, e te le tulai mai avea oe o se taitai foi lea, avea oe o se Minisita. E te TKO ai i ina. Matautia. Matautia le faaleagaga o le poloketi o le miliona. A o le tatou Malo foi, aua la e oo lava i le taimi lenei la e pepese lava i luga o le leitio o le auvalea lea e sini. Se i tou tagatagai ifo i faipule nei, le tatou faigamalo tuualalo. Se i tou tagatagai ifo i faipule lea, ma isi faipule ia e o i luga o le leitio a le ugaalii faavalevalea gale, le ugaalii malaia. Se i tou tagatagai ifo i ai. Ua tatau ona tou tilotilo, afai o lea e faifai upu ma faifai tala i le poloketi o le miliona, aua le toe talia e latou e saini, pe faamalolo ese mai lona tofi o ia o le Taitaifono. Leaga o le mea lea e tau mo le, a, mea lea e tau mo le, le alu e faaleaga galuega a le Malo. Mea lea e tau o le fou malo, e tapena mai e le, e le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi ua tumalo mai le taimi lenei. Tapenaga mo le atinae o le atunuu, ae o lagi le pese, e le tupu. E pepelo le mea na saunoa i ai Laauli le Malietoa, tulou. Fea la o i ai? Fea o i ai? Le a le mea na ala ai e saofai fua le sainiga o outou itumalo ia tou te pepese i le miliona ma faaleaga le miliona? Le a le mea e leai ni tou o fua e saini? Na e muamua manuia ai tou aiga. Ioe. Na ua avatu muamua fai ai fale lelei o tou aiga. Na ua avatu fai ai faatau ai taavale a tou aiga. Ioe. Na. Aua le toe tautatala gutu i le poloketi o le miliona. Leaga e le i tupu le tou taimi. E fou. Ma e matuai ofo le lalolagi i le faiga e Samoa o le mea lea. Ioe. Tuai ofo le lalolagi atoa le faiga e Samoa o le mea lea. Tulaga lena. Afai na pese le upu e le tupu, e le mea lea na faavevela fua le nofoa ia i le taimi e saini ai le poloketi. Le mea lea na faavevela fua. Ioe. Mataga. E mataga. Mataga ia o lena mea. Ioe. Mataga lea ou fai atu ai. Molemole, molemole tautala o le gutu. A, ae mulimuli ane, sole, leai alii, e fia fai tupe. Ioe, e fia fai tupe. Pei o le tulaga lena. A, e pisa foi gale, ae fia fai mea. E fia fai mea. Ia, Lakapi Samoa. 3 masina lea ua faailo mai le Lakapi Samoa. A, ia po o le Lakapi HRPP. 3 masina lea ua faailo mai o le a faamalolo le tumau ai le faiaoga ulu o le tatou lakapi 15 po o le susuga ia Mase Mahonri Walker, a mai lana konekarate seia faaauau pe talia se tulaga i le tulaga e pei ona i ai moliaga i soligatulafono. Lea ua faia e le Matagaluega o Leoleo e faasaga ia te ia. 3 masina. Ioe. Se pei lava o le mea lea pei lava molemole aka foi. E le toe taua e au ia se lakapi Samoa. Ia o le a tau atu ai fua Samoa faapea se o i ai atoa le atunuu, le loto o le atunuu i ngā lakapi paupaua. Talofa e i nai alo ma fanau o lo o naunau mai e ave le igoa o le atunuu. Ae a ou vaai atu i le mea lea e tupu, o le matuai matautia le agafaia. Ese le matautia o le leaga o le mea lea e i ai. E le o se lakapi Samoa, a o le lakapi HRPP. Ioe. O le lakapi a HRPP. Leaga le uiga o lau tala. Ia, e le i i ai lava se taimi ua faapea mai le atunuu e omai e fia lagolago uma le mea lea. Leai, ua uma, ua mei le lagolago o le atunuu. Ua le o toe fia lagolago le atunuu i ia mea. Ua le o toe fia lagolago i le atunuu. Ioe, ona ua matautia le tulaga ua oo i ai. Ua le oo i sona tulaga lelei foi lea. A, lona uiga, na ona e tofo ai i totonu, a, e mei atu i luma atu, ola le maumaga na i ai. Ioe, ua e le iloa po o fea sao le mea e te agai i ai. A, a o le mea sa i ai i ia taimi, e te alu atu i totonu i le avea ai o oe ma sui, pe te taalo, pe te faiaoga, pe te a, e tasi lava le mea e te agai i ai, o le aveina o le igoa o Samoa. A o le mea lea ua i ai, ola, matautia, mataga. Ioe, ua foi ai loma o lou mafaufau, a, i le toeaina foi lea na lifi mai le taavale a se tasi foi o faipisinisi ma na malaga mai ma lona toalua. Na malaga mai le faipisinisi ma lona toalua mai tua, ae omai tau mai si toeaina, ua leai ni pasi o le afiafi. A o lea e malaga mai le faipisinisi lea ma si ona faletua e malaga mai i totonu o le taulaga. Sa o e asiasi i mea o lo o fai ai galuega. E lifi mai la si toeaina lea, saofai mai tua o le pikiapu. Ioe. O le toeaina la, a, e sau foi lele, a, e i ai le magatolu e sau nofo ai, le magatolu lea i luma mai lava. Ua te'i le faipisinisi i le tuitui o le tioata o tua o le pikiapu. Tago loa toso, manatua e toso le tioata foi lele i tua. Ia, ua tai oo le mea e te nofo ai. Le tala lea a le faipisinisi lea e valaau le toeaina lea i tua. Ae fai mai le toeaina lea i tua, ioe, faamolemole lava, vaai le tolu maga lea i luma, o i ina ta te nofo ai. Tolu maga. Ioe, ua le magatolu a o lou fai mai vaai le tolu maga lea i luma faamolemole ta te nofo ai. Mea lea tau. A. Ioe, feliuaiga e tama matutua ia o le lalolagi. Ioe, pe magatolu pe tolu maga, e tasi lava lona, lona aluga e alu ai. A, fai mai, vaai le tolu maga lea i luma ta te nofo ai, lona uiga a oo atu le magafa. A, se loo matua o laku le pasi. A lea ua popo le tauala o le pasi. Driver vai si au tama. Tu atu loa au gale le fa maga gale. A o le magafa. Ioe. Ia, o le tulaga lena. A, o le tulaga lena i lenei soifuaga. A, ia e pei foi ona i ai. Ia, taualumaga o lenei vaiaso ma le la vaiaso. A, ia, aua lava le tulaga o mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu. Lea la ua 3 masina lea ua aumai ai le faamalolo le tumau mai i le lakapi Samoa. Ioe, mai i le lakapi Samoa o le susuga ia Mahonri Suaka, ia, ona o moliaga e pei ona i ai moliaga leoleo i tulaga tau tamaitai. Ia, a o le tulaga lena, ou te talitonu o le a faagata mai i le tatou talanoaga, ua pogisa Samuta. Momoli le agaga faafetai i le atunuu i le lavapapale foi ma le onosai mai, A o lea la ua o le feula le pukui. A, o le pukui lea. A, e ese foi le sikailiga o lea ituaiga pu, aua o le pu koso lea. A, pei e te koso foi lele agai i luma. A, koso, vaai. A, o le pu usu, o le pu usu e te omiomi lava faapea i luma i i. A, ia po o le uaea eseese. A o le pu kui lea, a, tusa e te feula le pu, a o lea e uu faapea ou lima. A, tu, tu, tululu, tululu, tululu. Faafetai le atunuu le faatasi mai lenei vaega o le afiafi. Agalelei le Atua i faiga malologa o le afiafi o lenei Sapati. Faamanuia foi le Atua i le mamalu o le atunuu ua tapena le Sapati mo le Aso Sa taeao. Ia, faatasi mai ia si ou uso aoao ia Timo Laolagi, Amrik Samoa, manuia le Sapati. Io, Tini Lavea, ia, faafetai le faatasi mai. Custom, faafetai le faatasi mai. Ioe, a o le tulaga lena. Tatou feiloai i le aso a taeao, pe a tuu atu i ai lo outou soifua ma le ola. Aua ne i galo le tatou polokalame o le tautai ae. Ia, o le a tatou faatasi ai foi i luga ma le tofa ia Asiata. Ia, aua le tatou polokalame i luga o le alaata o le Blue TV. Ae mo lenei taimi mai Samoa nei, manuia tele faigamalologa. Manuia lenei afiafi. Faasoifua ia.